Bore da, Will! Ei, Chris, bore da, ti'n iawn? Sut da chi? Sy'n rhoi high five i chi? Un o bell. Ti'n iawn? Iawn, diolch, sy'n ma busnes. Ti'n gwybod be mae wirthiol o dda? Dwi'n lyfio'r llun am yna fyd, gafel y stec, nath o babi ar... Rigo mawr. Dych o dda, Will. Iawn ta, dwi'n teimlo flush ydi, Mae'n pedi. Fillet steak, gorach chi, please. Welsh Black, ys O, mae gen i. Sut mae hwn i ti, Chris? O, hwnna'n edrych o dda hwnna, Will. Mae hwnna'n un da, wedi drimio bod dim i ti. Ers faint mwynhad bod hwnna'n ta? 8 wythnos. Sut ti'n gwcio hwn ta, Chris? Dwi'n mynd i cwcio fe. Dim yn mynd i gwcio Na, fo? dwi'n mynd i cwcio fe. Be, ti'n mynd y cannibal, ddim yn? Steak tatar bach, ia. Argiad. So, bit o fo ro. French style. Dach chi'n trio tatar o blaen? Erioed. Cofi am dama bach i fi. Ei, diolch o galon i ti. Briliant. Ardderchog. Ai, diolch, dod o fan y llechan i, Will. Dim problem. Diolch, met. Cyn bwyll. Beit love. Tara! Ta. Bob diwrnod Dolig ers dwi'n cofio, dwi'n bita turkey, a tro be, dwi'n lyfio fo. A dwi'n ben fy hun chwaith, mae dros 80% o pobl Brydain i gyd yn smasho turkey diwrnod Dolig. Mae'n ata 10 miliwn turkeys. Lot o turkeys. Boi o Yorkshire o'r enw William Strickland nath ddod ar turkeys cynta i Brydain 500 mlynedd yn ôl apparently. Ond nath nhw'n rili dod o boblogaidd y fama tan y 50s. Ond cyn hynna, un o'r cigodd mwyaf poblogaidd a Dolig oedd gwydd. Yma'n stad Rhyd wrth ymyl Corwen, mae'r ffarmwr Gareth a'i dîm yn ffermio dwydda next level. Iawn, Gareth! Bore da, Chris. A dwi wedi dod i chwilio am un i cwcio Dolig yma. So be, dwi yn lyfio Twrci, ia. Ond ffansi gwydd bach Dolig yma. Dwi'n offi gwydd. Gaethon ni gwydd o ma llynydd. O, do? Gig neis iawn. Mae o'n gig eitha tywyll, dydy. Mae lot o fraster yn efo a blas. Llawn blas. A ti'n meddwl, mae'n mor cymaint o braster efo, mae'n anodd over cwcio fo, yndi? Yndi. A dwi'n fatha Twrci. Mae'n y Twrci sych dwi'n cael dros y blynyddoedd. A ti'n meddwl, gwydd, ia, juicy. A dod i'r Rhyd, ia, gwydda goran y byd, dwi'n cael glwad. Wrth gwrs. A mynd dros y byd hefyd, mae hynny'n beth da sy'n beth neis. Lle da chi'n gwerthu nhw? Mae yna reid i mynd yn barod i lefydd fel Hong Kong a Singapore. O, no we. Mae Hong Kong yn nôn am y roast goose, so mae siwr hwnna di pryd bwyd mwyaf enwag Hong Kong, so mae mor cool bod nhw'n cael gwydda chi yma yn Hong Kong. Ie, dwi'n gweld y gwydda fan'na, gyd yn... Dyna ni, heina sgynna ni ar ôl. Ond nhw'n cael bywyd rili da fo fan, di, maen nhw'n cael bywyd amazing. Allan bob dydd. Pa bryd? Pa bryd yn nhw? Bryd machnasol gwyn ydyn nhw fel neu commercial white, so dwi'n gwybod hyn yn enw sexy iawn. Na, di, ond maen nhw'n organic, yndi? Yr cariad, e? Ie. Yr cariad. Mae'n gwneud gwahaniaeth yn y pen draw. Yndi. Wel, dar, to, dwi'n lyfio'r beth a'ch reid yma, dwi'n wedi cwcio'r gwydd cael gyda chi efo llwyth o cariad fyd, so. Diolch yn fawr iawn, dwi'n edrych ymlaen i gweld sut mae'r peth yn mynd i gyd. A fi fyd. Mae mor weird fod rôl yn hen ysgol fi, ysgol Sir Ew Owen, ysgol gorau y byd. Mae'n anodd biology, chemistry fyna. Fi wedi cael few detentions yn y rŵm yma fama, ia. Oedd yr NP Fathro smalir i row fi o'r flaen pawb. Chris efo'r corral. Rôl i teachers gyd fynd, wedyn o'n dysgu fo pytio mawran. Oedd o dal yr rybys yn golf. Oedd y lle yma masif pan mae'n cyd, ia, mae'n bach on. Gofio bret cynta o'r diwrnod, pan mae gloch y canu ni'r rhedag o fama. Fewn i'r canteen i cael bichdan chips. 10:30 yn bora, bichdan chips, o'n i lyfio fo. Ond dim bichdan chips ar y menu heddiw. Yma yn ystod Sir Hyw, mae yna griw amazing o wirfoddolwyr wedi bod yn gweithio'n galad ers y lockdown cynta yn cwcio pryda am ddim i pobl oedrannus a bregus o'r gymuned. Yng nghefndar i Chris Summers, sy'n head chef yn yr Oyster Catcher yn Sir Fôn, oedd un o'r pobl a ddechrau hyn i gyd, a mae o'n chef really talentog. One lobster roll, loaded fries and conclusions on this path. Mae'r bwyd mae'n wneud yn ei waith bob dydd yn yr Oyster Catcher yn awesome, ond heddiw, gwydd fi ar sides i gyd da ni'n cwcio. So ma pawb, da chi'n iawn? Mae Dolig llawan? Dyn nhw mor shei a flaen fel arfer. Dyn nhw'n shei fel arfer, ydy? No way, no chance. Chris Summers, chef gorau'r teulu. Cendar fe? Iawn, met. Met, mae'n amazing beth ti'n gwneud, e? Wel, diolch yn fawr. Swn i'n methu wneud a heb y tîm sgynna fi, de. Dych chi, tîm da oes? Oes, oes. Ia, so sut oedd hyn cychwyn i gyda porthi pawb? Wel, yn cyfnod cloi gynta, o'n i adra rhyw bythefnos a methu'r cegin. So o'n i stan tŷ yn wyndro be fedra i wneud i helpu yr cymuned. So o'n i'n sgwrsio efo'r cynnyrchwyr lleol, anyway. Ac digwydd bod, oedd gynnu nhw lot o bwyd yn mynd i wast. So be nes i oedd, nes i ofyn amdano fo, mel, a na i cwcio i ryw 2 neu 3 neu 4 gwahanol bobl hen yn y cymuned.
Ond nath yr 3 neu 4 na troi fyny 60 jyst yn yr wythnos gyntaf. A wedyn 120 yr ail wythnos. Nath hwnna dwblo fyny wedyn i 240 a nath o snowballio fel oedd o'n unbelievable. Amazing, mate, amazing. Iawn, ta, ti ffansi mynd Hong Kong style ar y drws yma? A we, dwi'n barod amdani. Ia. Na ni cychwyn efo'r Daleks, jyst tynnu topio off y Daleks. A we. So, rha fath o pobl da chi'n neud pryda mai? I dechrau off efo hi, oedden ni'n darparu bwyd allan i'r henoed a bregus yn Gaernarfon. A wedyn digon sydyn nath ni sylweddoli o'na lot o teuluodd, methu gael pres i mewn dim gwaith, a wedyn nath ni dechrau Porthi Plantos. Ia, Porthi Plantos, ma'n amazing hefyd. Oedd hwnna'n rili poblogaeth yna, de. Ond ti'n pobl ma'n bod yn annan help dim just yn ystod lockdown, ma'n nhw'n annan hyn trwy'r adeg. Ond mae hwnna'n rhywbeth nath ni sylweddoli wrth i ni ddod allan o'r cyfnod cloi. Oedden ni dal yn mynd â bwyd allan i pobl oedd wir angen o. So, da ni dal yn neud rhyw 300 o prydau wythnos i'r pobl sy'n rili desperate am y gwasanaeth yma, de. Da ni siarad o'n efo pobl fyny at Wrexham, Conwy, i sefydlu Porthi Pawb o fanna hefyd. So, pan da chi'n delifro'r bwyd yma i'r pobl yma sy'n unig, vulnerable, yr henoed, mae'n really amazing o actually gweld rhywun. Yndi. A siarad fo rhywun, even os mae'n just am 5 munud. Definitely, ar round fi, wan, oedd gynnu fi rhyw 7-8 o bobl oedd yn derbyn bwyd. Oedd round fi'n cymryd bron iawr i cwblhau, achos o'n i'n sgwrsio am mor hir efo'r pobl ac oedden nhw'n gwerthfawrogi bod fi yna'n gofyn sydd oedd i diwrnod nhw yn dechrau pan nath ni ddechrau mynd â bwyd rownd. O'na cwpl o pobl, oedden nhw'n crio. Waw, met. Oedden nhw'n crio a gweld yn anodd derbyn y gwasanaeth achos oedd o'n peth ryfedd iddyn nhw. Ie, dwi'n di arfan. Ie. Na, mae'n amser, o mam fi'n high risk, basically oedd hi'n gweld lockdown, oedd aros mewn jail, oedd hi mor unig. A dwi'n meddwl, ti'n sylwi faint mor pwysig ydy actually just de helo i rwy'n, neu mynd i siop a dweud, iawn, Mrs Jones, just y pethau bach yna ti'n methu, a ti'n sylwi faint o pwysig ydy yna. Iawn ta, amser i cael y gwydd ma yn y popdy a neud un bach o quality control ar y sites ma. Waw, hwnna well na un eisiau. Rwy'n keep a siŵr bod o. Ie, hwnna'n special da. Stunning, Rhian, stunning. Fyny'r popdy, please. Diolch yn ew, chef. Yes, chef. Mae bob dim yn edrych yn amazing, ac bod na 10 gwaith mwy ohono fo na be nes I, dydy'r top class chefs ma ddim yn torri corneli. Ac ar ôl cwpl oria, mae'r gwydd ma'n barod. Dwi'n methu disgwyl rannu hwn efo'r gymuned, ond dwi eisiau gweld be mae Chris yn feddwl o'r cwc. Iawn ta, nawn ni trio beth? A we. Clyma di, tafell yn ta. Iawn. O, dwi'n gwneud darn o'r ffat ar croen na, ia. Yes. O, met. Stunning. O. Dyna beth sy'n galw'n cig dolyg. Perffaith. O, sy'n lyfr, mynd chwalu mwy yn efo fan, ond da ni'n gorau Rhannu fo fo porthi pawb yna. Ond ni'n platio'r rest o'r cig ma fyny. A we. Amser i bacio'r bwyd mae gyd, ia. Mae pobl Porthi Pawb di hen arfer wneud hyn. Ers ddechrau'r lockdown, maen nhw wedi serfio miloedd o brydau. A mae Chris yn trin pob un, fatha bod o'n syrfio nhw yn ei restaurant. Fel Ali Chris. Fel at ni ti. Awesome! Ail, chef! Ac ar ôl diwrnod cyfa o waith calad gan y gwirfoddolwyr, y lleia fedrwn ni'n neud i ddeud diolch ydy rhannu'r leftovers ma, a lwcus bod na lwyth o tres bwyd ystol ma. Sut yn y Michelin Star presentation ar tre ystol? Wel, efo bwyd mor dda hyn, the food does the talking, ia. Lovely, sir. Sorry, mae drifi mynd yn y lle edrych y ffordd, sorry, mate. Ofnadwy yn neis. Dwi rioed wedi cael sprouts yn ei fel o blaen efo. Menyn a anchovies. A garlleg. Mae'n hygol. Mae o feindigedig. Mae'r cauliflower cheese ma'n neis iawn. Dwi'n gweld o'n cael ei wneud fel o blaen. So bydd hwn ar yw plat sginio dolyg ni, dwi'n fel. Mae sprouts yn hygol. Hei, da chi di enjoy fo? Ffantastig. Be di'r favourite? Cauliflower cheese. Wel, ia'r Rhian neud y sos na mawr. O'na lot o love, dim i'r sos na, Rhian. Efo'r gwirfoddolwyr yn hapus, does na mod un peth arall i wneud. Delifro'r bwyd yma i'r gymuned. O'n i'n methu wneud deliveries bwyd dolyg heb roed un i Steffan na. A IG yn support worker fo. Ella bod chi'n gwybod, ond dwi'n gweithio fatha support worker i'r boi cool yma, Steff. Mae Steff yn lyfio dolyg mwyn yn neb, ia.
Allan o'r 15 years dwytha, dwi wedi gweithio 14 dolyg drwy'r dolyg efo fo. A da ni cael mor cymaint o hwyl drwy'r dolyg, ie. Helo, Steff! Tiaw, met? Very nice. Nadolig llawan. Isio nôl hynna, Steff? Cinia dolyg i chdi a Jean, li. Oh, nice one. Ti smart iawn edrych fyd? No. Posh? Diolch yn fawr. Iawn, ta nadolig llawan, ie? Diolch yn fawr i chdi, de. Ta, Jean! Ta, Steff! Bahafia! Gach ni fynd. Fy baby. Twydw pipi! Hei, da chi'n iawn anwan? Dwi'n lyfio jumper chi. Gweithio ni ffitting adolyg plesio i chi, da? O, mi fydd, mi fydd. Diolch yn fawr i chdi, Chris. A, dim problem, dim problem. Noswch y saff, ia? Diolch. Oce, ta. Ta-ra, ti fatha Santa Claus. Ho, ho, ho! Sut ydych chi, Caradog? Ie. Allwch chi trio rhywun o'r bwyd, ydy, ie? Mae'n wedi dod y bwyd i ni. Do? Mae yna gwydd yna, dim bach o roasties, mash. O'n i'n cadw twrcis a gwyddau, chi'n gwybod? Iawn, dach? O, O, na sut fe. Faint o neis oedd yna, cael siarad efo Caradog, so ella di Caradog wedi siarad efo neb ers wsnosa, twyd efo'r lockdowns ma, felly oedd jyst neis cael chat o, Gwen ar Gwynab o, boi rili da, twyd efo hynna, be mae porthi pawb i gyd amdan, to. A nadolig llawan iawn i chi, de? Yn iawn. Hwyl, Caradog. Helo, Hazel. Sut ydych chi? Iawn, diolch, sut ydych chi? O, dim yn bad chi. Ydych chi edrych yn dda? Do. Gobeithio ydych chi'n joio'r cyn Nadolig, da? Ie. O, diolch yn fawr i chi. A Nadolig llawan i chi? Ia, chi ta. Aroswch y saff, ia? Ia, chi ta fyd. Ta! Ta. Ta, ta! Ta. Iawn, Lewis? Barod yn cyn Nadolig? Do. Ti di parti pawb, ti bod yn dod o dipyn o bwyd i chdi? Do, mae'n bod yn lyflu chwarae teg iddyn nhw. Ma' nhw dda, yndi? Yndi, mae'n bod yn neis bob wrthnos chwarae teg. Tîm da, pobol, Lewis. Yndi. A gobeithio fyddwch chi'n joio'r cyn O, Nadolig, na, ia? Iawn. Iawn, ta Nadolig llawan, Glenys? Ia, chi ta fyd i Neis gyd. gweld chi. Iawn, diolch yn fawr. Ta! Helo, Mary. O, helo. Sut ydych chi? Dwi'n epic, diolch. Ydych chi'n epic? Waw, mae'n epic o di, mae'n olid le o'n yma, Brilliant, ia, Chris. Er ffres ydych chi'n byw yma? 56 years. Waw, so ydych chi'n cofio nain fi'n byw yn Eleanor Street? Yn dod tad. Ydych, a ydych chi'n cofio mam? Linda. Ie. A Mr and Mrs Roberts Bus Park. Ie, waw. Dwi'n abod nhw i gyd. Ydych chi'n abod i gyd? Abod nhw i gyd. Dach chi'n gweld fi fan adel? Ydych chi'n rol tyfer yma, ydych? Ti di ddod i heb at i ddita? Dwi'n dod â cyn Nadolig chi fi? Lwcus dwi, ia. A'r glwydd. Da lot fan oes. Mae'n lot o'n oes. Dwi'n hoca bach ydw i sti. Be, A wedi bod fi'n cadw- edrych yn hen, ia. Neu, wyt, dwi'n gwybod beth fan hwnna fyny bach. James, di hwnna. Ti'n neud pre bach dros dy fi, Del? A God bless you too. A sbio neis yna, dod â badlu dy fwyd i Mary. Cael chat bach rili neis am 10 munud fi'n abod teulu fi gyd. So, ni'n lyfio bod ni'n deud y cymuned fyma dal mor cry erioed. A hynna be mae Dolid amdan ni ar rhannu. Spread the love. Nadolig llawan, e. O! Ti fe hwnna? So, Gwymon. Mae yna loads ohono fo ar arfordir ni yng Nghymru oes, a mewn loads o wledydd rownd y byd, maen nhw'n bwyta llwyth ono fo. Newydd ddechrau cwcio fo dwi, a gwa siop Oriental yn Bangor neu online dwi'n gael o. So, o'n i eisiau gwybod mwy. Y boi yma efo het mwy deadly na Crocodile Dundee di Eirig. Mae o'n gwybod bob dim sy'n ei wybod am Wymon, a mae wedi dod â tasters bach i fi o Wymon fe wedi ffeindio yng Nghymru. Wel, Eirig, Gwymon yn y glaw. Lyfli, da. Tywyd lyfli am Gwymon, ynddi? Fantastic. Ti wedi dod at wahanol fath o Gwymon fama sy'n ar arfordir ni fama yn Cymru? Ie, so i gychwyn off, mae gennau bach o celp fanna i chdi. So Ond i'r celp? Ie, anflasus bach fel lledr yn y meddwl i, ond... Ie, lledar y môr. Ie, a wedyn mae gen ti'r fersiwn dwi wedi ffrio bach yn gyflym. Mi roedd o'n crispy. Na, mae hwn yn crispy, mae hwn yn crispy. Di glaw, di rehydratio fo rhywbeth. Mae'n fi bach yn sogi, so... Os da chi'n ffrio nhw digon i gael crunch, fydwch chi defnyddio fatha dipping chip type thing ar gyfer rhywbeth. O, ia, so na, chi'n neud rhyw nacho bach cool, sa? Ie. Roxy, dwi'n gwybod ti'n clir, dwi'n gwybod ti'n mylicio Gwymon, iawn, ond dal ar yn 2 funud. So, Mae cwcio hwnna di transformio o rhywbeth, do? Di. So, ti'n cael y newid o'r texture a mae'n mwy palatable. Wedyn, ein nesaf at yr Irish moss. So, mae hwn yn tyfu ar racks a pethau. Os oeddi hwn yn tyfu ar y Gwymon... Ar y Gwymon eraill.
O, waw. Cry. Waw. Ie. O'n i'n disgwyl hwnna. A rhywbeth mor fach. So, mae pobl di arfer ogla stêl off sydd y pethau'n pydru ar top o llanw. Wedyn, os ydych chi'n dilyn y llanw reit allan, ydych chi'n cael ogla fresh mor. A hwn di'r stwff ti sychu. Ie, Mae'n kind of yr un peth ar stwff fresh. rwan yn di. A nawn. Just i sychu a di crispio, fedrwch chi malu fo fyny a cymysgu fo hefo rhywbeth. Ti'n gallu defnyddio hwn fel seasoning, yn dweud? Ie. Rwbio fo'r darn o ceg, rhywbeth so'n... Spot on. Next level surf and turf, Eric, dwi'n lyfio hwn. So, Eric, dwi'n hodli'n dre. Beth sy'n stopio fi dod efo Roxy, efo plastic bag a hel llwyth o gwymon? Wel, mae yna llwyth o gwymon ar gael fama, ond mae Menai yn rhan o Special Area of Conservation, so mae yna rheolau ag amodau efo Cyfoeth Naturiol Cymru. Dwi'n gweld o braidd yn nuts, ti'n bod yr holl arfordir lle fi fama a'r siop agosau fi sy'n gwerthu gwymon ydy'r Oriental Store yn Bangor, ti'n bod? Na'n anffodus, di'r pobl ddim wedi fod isio'r gwymon, so dwi'n meddwl wrach da ni wedi colli'r hen arferiad o casglu gwymon yn y cynaladwy. Wel, so... Gweld be fedrwn ni gael yn Gymru? Ti'n spredio the seaweed love yn dod beth i di well, Ie! Iawn, Gary! Diolch. Yes, legend! Eli Roxy'n apus o'ch di? Sut oedd i ar y fenna heddiw? Iawn, sti. Hwna rhywbeth o brathu heddiw? Oes, di'n ddau bethau, ia. Byd yn neud i fi ta, Chris? Pot noodle, ie? Oce, iawn. Ti'n licio pot noodle? Dwi'n tad. Ma'na belly pork, ie? Cranc. Ia, Cranc, chli. reit. Cranc o'r ar y byd. Ia. O, ti'n beth, Dari, mae yna. Mae yna. Awe, ta. Mae yna. Da'n disgwyl. Gorod, dadl oeri rhywfaint i ni di llosdi lled na. Ti'n meddwl? Iawn, ta jyst gadael hwnna chili da funud, Ie, ie? Gadael chili da funud. Ie, ie, Enjoy'r fyw ma. Ia, ia. Os oes dipyn yn slips yn bita bwyd mor, wan, ti'n fel? Oes, mae'n chwyth bobl i ta, oes. Just dryd o'i brynu, ia. Ie. Di pysgotws mae gael i pries amdano fo, ydy. Na. Pobl eiris sy'n gael i pries amdano fo, ia. Wel, mwyn di oeri, os eisiau trio fe, Edgar? Ia, ideal. Ti'n gorfod cael bach o'r pork belly, bach o'r cranc, bach o bod dim ar ni. Ti'n gythag i fi? Slywyn plyllell. Hwna'n di. O ie, eisiau yna. Ceg bach i ni, gwe. Bol mwr, ia. O, Ie, trai rown i'r camera, nad o'ch di, ie? lovely boy. Na, ia. Mwna, noeth. O. Gynna draw fi. Gei, di hwnna adra chdi. O, wrn neud hwn, ia. Yn gorau fi gael, o. Lovely boys. Ne. Baked love, mate, baked love. Yn bach o bleeps ar hwnna, ie? O, blips. Iawn, Jody? Ti'n iawn? Iawn, sti? Ei, ti'n licio offal? Offl? Ia. Na. Pam? Be di oed ddim yn cofio be di o? So, fatha calon a... Na, do dim diolch. Am be? Dwi'n yn licio fo. Ti di trio fo? Do. Pa di deud llydda? Iawn. Da chi'n iawn? Tech chi bita calon bewch? Argwyn, aso. Be am bols, Dafod? Ffeifrys mam. Favourite mam? Blynyddoedd yn ôl, ia. A chwaen gyfraith yn sticio nhw ar barbecue. O, mae'n neis o, ffordd gorau nid o. Dwi'n bita bols neb. Ei, da chi'n bita offal o gwbl? Da chi'n bita offal? Bita be? Apple? Offal. Offal. Todd o calon, iau, kidneys, Acw mwna, dw. Sick, hwnna di part gorau ni fel ti'n dweud. Dwi'n fes na, dwi'n bwyd. Iawn. Yes! Aber Falls, baby! Da ni gyd yn abod Aber Falls a gin's next level nhw'n dan. So be, pan mae'n gin night yn TV, a mae'r gin yn flowio mwy ffyrnyd na'r afon Aber yma yma. Ond heddiw yma, dwi'n meddwl am y gin, mae'n rhywbeth special, a fi dyn o'r pobl cyntaf yn y byd i cael trio fo. Whiskey time! Yeah! Yo! Ti'n iawn, Elenia? Hei, yes, dwi ti. Ti'n Neis iawn? carfach chdi. A chdi fi? Mae Elenia sy'n gweithio'n fama yn rhoi'r VIP tour i fi. Mae'r whisky arbennig yma'n cael ei wneud o haidd Cymreig. Lle really cool i weithio, ia? So, dyma'r stil golchi. O, lirogla. Ie, dwi'n gwybod. Bob diwrnod mae'r hogla'n wahanol yn fama. Cyn i chdi hyd yn oed cael dalw fo'n whisky, mae'r diod lyflu yma yn goro aeddfedu am o leia 3 mlynedd. Dyma lle da ni'n cadw'r casgenni. Waw, fama di'r whisky cyf. Ond mae'n gem ddryd, ia. Tra mae'r whisky yn eistedd yn y casglenni, mae o'n medru colli hyd at 200 drwy evaporatio mewn i'r aer. Enw fod i'r Angel Share.
Angels, yn yr hen distyllfas yn yr Alban. Oedden yn deud fod yr angylion yn cymryd 200 o'r hylif. Dwi'n lyfio hedfan i hynna. ffwrdd efo fo. Angels, Ar ôl y Grand Tour, mae'n amser i fi cael blas bach o'r whisky cynta i dal i gynhyrchu Nogledd Cymru ers dros 100 mlynedd. Mae Dei yn fama'n tynnu sampl yn syth allan o'r castan i ni gael trio gynta. O, dwi'n excited. Met! Calau na. A dwi wedi dod â chydig o'r caws Cymreig mwyaf aeddfed o'n i'n medru ffeindio, caws TV, sydd wedi aeddfedu am 4 mlynedd i weld sut mae'n mynd efo'r whisky. O, to be? Mae whisky ar caws am, da fi Julian, di. Ond y whisky dwi'n rili eisiau trio ydy'r blend yma fydd yn mynd ar y farchnad mis Mawrth. So, mix o 6 casg. Di mixo fi gilydd so i gael the finest. Lot o notes gwahanol o gwahanol casg. Oedd hwnna'n un o'r pethau gorau dwi'n rhaid i blasu, a mae hwn actually peth... Mae hwnna'n stunning. Mae yna notes o fatha coconut, chydig o spice. O to be, dwi'n meddwl hwn di'r boi i fynd efo'r caws, tri'r caws efo fo. Mae'r whisky na'n enhanso'r caws yna. So mae'r caws ma'n reit salty, meatiness, umami. Caws a whisky, ia? Anofio caws a gwyn. A just in time, Rob in the house! Iawn, boi! Dwi'n llwcu, mate. Honest to God. Ti'n llwcu? Iawn ta, dwi'n just yn mynd i gorffan y bara ma off, ia. Dwi'n mynd bach o lamb fat o fa. Waw. O, flame based, oi! Wel, dim yn iawn, Chris. Ti'n rhaid i trio hen dafad o blaen, mutton. Dafod. Mae yna tong slan a plat slan o'na i chdi. Hwna? A mae dar fwy a go e. Waw. Mae'n rewi fyny, mama, mate. Be ti'n da fyny, mama? Iechyd da, ia? Ach, di thywyn, Nice one, Rob. Lovely, mate. Dwi'n spen isio. Ti'n meddwl, mae pobl meddwl mae mutton yn cyd pryd, o? Mae hwnna'n stunning, ynddi? Dwi'n gynsa fi sio fo. A dwi'n licio fo. O, mae yna clit efo'r chilies, oi. Dwi'n meddwl mae'r dda traf y kebab, Rob. Well, mate. Well. Just mae'n yn siop cael y kebab. Hei, Elin. Ti'n iawn? Sut wyt ti? Iawn, diolch. Dwi wedi gofyn i met fi Elin sy'n hanesydd top notch ddod draw am chat bach am fwyd Cymreig back in the day. Pan dwi'n meddwl am food identity gwledydd fel Ffrainc, Sbaen, yr Eidal, so ma'n hen recipe sy'n mynd canrifoedd sy'n dal yn cael ei defnyddio bob dydd yna. Dwi'n meddwl am food identity ni, fatha cawl, bara brith, Welsh cakes. A dyna'n really yn excitio fi, so slycio ffeindio allan os oedden ni'n gwneud pethau mwy next level back in the day. Ond os ti'n sôn am fatha bara brith a Welsh cakes fyna, os da ni'n meddwl amdan bwydydd fwyaf poblogaidd Cymru a fwyaf traddodiadol, mae yna bethau fatha cinnamon a mixed spice yn yr reseitio yna, achos oedd Cymru yn rhan o'r ymerodraeth enfawr yma, y British Empire, ac o bwyd yn dod a cynhwysion a cynnyrch yn dod o bob cornel o'r byd i borthladdoedd fatha Porthladd Gaernarfon. Wel, so ti'n dweud fi, oedd y cofis yn defnyddio spice nôl yn oes Victoria? Oedd, ti'n gwybod, mi fysa nhw yn reit fryd, ond mi fysa pobl cyffredin yn prynu nhw ar gyfer ryw achlysur arbennig fatha dathlu a dacdolig er enghraifft. O, oce. Wel, ti wedi dod ar y llyfr bach, do? Do, ta. Dwi'n really excited am llyfr yma. Do, a dwi wedi gwneud rhywbeth i chdi hefyd. No way. Do, so mae hwn o'n danos y cysylltiad efo India. Waw. Bengal chutney. Nes i ffeindio recipe yma yn papur newydd. 1902? 1902, mis Chwefror 1902. Mae yna chwarter pwys o chilies yn yma, lot o ginger. Chwarter pwys o chilies yma? Oes. Ti'n nabod fi dda, ti'n nabod fi dda. Cai trio, dwi'n bach o'r chutney felly? Go for it. No pressure. No pressure. Mae yna lot o siwgr coch fath oedden nhw'n galw fod y gynna, so siwgr brown i ni rwan. Siwgr coch a siwgr brown back in the day? Ie. Mae hwnna next level, o. Be am cig a bwyd mor? Lot o gig dafad, oherwydd bod y diwydiant gwlan mor gry yng Nghymru. So mutton. Ie. Mutton. Wedyn, mae yna lot o ddylunwada morwrol a lot o bysgod. A hefyd pysgod ffres neu pysgod o'r afonydd fyd, os ti'n meddwl amdan llyswod, so eels. Waw. So dwi wedi dod â llyfr bach i chdi. Llyfr hen recipes ydi o. Llyfr hen nain i di. Llyfr hen nain chdi? Ie, Nel Jones. Nel Jones. So llun o Nel dyna? So mae'n jyst llwyth o'r reseit. So maen nhw'n defnyddio had mwstad, hanner owns o bupur,
cayenne pepper fyd. Cayenne yn pepper rili fyd? poblogaidd, No way. ie, Ag allspice. O, briliant, ia, diolch masif. So, cael edrych ar ôl y llyfr am dim bach. Cei tad, rech Dwi'n chi meddwl cario o dwi'n de. bisa munud gwyn na hyb. Na, edrych ar ôl o. Na, edrych ar ôl o. Na, edrych ar ôl o. O, Joe! Hey, iawn, met. Be ti'n dreid i tywy yma, met? Na, fiach yn ei. Ti'n iawn? Mae'r cwntar edrych yn stunning, drech heddi, ia? No, diolch, met. Drenydd i chdi. Wel, dwi'n ôl dreino dro mor heddi. Gynna'ch dyn? Spot on, gyda fi ddau yma. Waw. Ie, edrych yn dda, ynddi? Lle mae'n dod o ta? Syth ar fennau. Brenin yn minnau. Cael gafel un? Gei, go for it. Wel, ai amdan hwn, felly dwi'n gafel o. Hwn edrych yn dda, ynddi? O, yes! Ti am wneud efo'r bes? Wel, ti'n meddwl, bod nhw'n stido bwrw, ni'n meddwl, so... Mynd i holi head yn ei barbecue efo Jeff. Cegin Garabi. Ei, ti'n wedi bach o Jamaican love, Jerk love. Spot on. Mae'n meaty, yndi? Mae'n meaty, mae'n gallu cymryd flavour. Ie, wel, o'n i am roed o'n mocad am fynd, ond dwi'n meddwl gallu bocsio fo fyny, fe. Line coat, fyd. Yndi, yndi. Ie, briliant. Na chdi, mes? Iawn, diolch o'r iawn. Awesome, mate. Will boy. Yeah. Iawn, boys. Okay, see you again. Yeah. Mae yna fwytau, bars a food trucks yn syrfio bwyd o bob cwr o'r byd yma New York. Bars Gwyddelig ar bob cornol, Italian, French, Spanish, Vietnamese, Thai, South American, Mexican, barbecue, bob dim, ond be am bwyd Cymreig. Yma'n Queens, mae Snowdonia NYC. Yr unig bwyty Cymreig yn Efrog Newydd sy'n bodoli erbyn hyn. Hey, croeso. Croeso. Mae Tom y perchennog yn cynnig blas bach o Gymru efo twist bach i hun. So, be sy'n ar y menu? Menu? Well, I'm going to make you some lava bread sliders. I've never had lava bread sliders. No? You're about to. Yes. Bam. Bam. Iawn. Dechreuodd Tom a'i wraig Cari y bwyty yma 10 mlynedd yn ôl, a mae'r busnes yn fflio mynd. Yes! There you go. Now, this is how you trick New Yorkers into eating Welsh food. Bara lawr, sliders, bara lawr. Yeah, so the lava bread, instead of just being a big goo slop that you get in the Cardiff market, you mix some oats into it, you create a little bread into it. Wow. So you squeeze the lemon on there and enjoy. Yeah? Wow. You're a wizard. Thanks, a Welsh man. wizard. Yeah? Ti'n cael y instant crunch o'r ceirch a'r bara lawr di ffyr ti allan. Ti'n brathu ti fewn o, mae'r slider wedyn mwy juicy, ti'n wel? Mae'r umami bo, mae'r lava bread, caws, paint, Snowdonia, NYC, be mwy ti isio. Tom, genius. Thank you. Thank you very much. Yeah, I mean, this is, you know, didn't come out of nowhere. We trial by fire, literally. Trial by flame baster. Cheers. Yeah, iechyd da. So, tell me more, rewind back, life of Tom, I want to know. Well, I mean, my dad is from Bryn Mawr, which is right above Cardiff, between Brecon Beacons and Cardiff. And, you know, I've always kind of kept my roots there, but my mother's American. I was here when I was 4. I moved to New York. And my wife and I bought this pub, and we initially named it Snowdonia just to set us apart from other Irish pubs and whatever, so we didn't get confused. There's a million Irish pubs. Yeah, there's millions of them, millions of them. We wanted to be a little different. We didn't expect the whole Welsh thing to catch on here in New York. And next thing we know, everybody's asking us, what's so Welsh about you? I'm like, okay, we'll show you what's Welsh about us. So dug up all the grandma's recipes and got to work. And my wife does a lot of Tex-Mex stuff. I do a lot of Asian stuff, and we just fused it together, and that's how The land of the OG melting pot. Yeah.